Hebat niki. Niki kan bahwa Ida Betara paling lurus di dunia, benang tuh. Adan gumi ini benang. Tapi macelepnya belok-belok. Cuma ring panglingsir sareng sami. Nggih. Ih, cerawis sih dene. Mar. Mar ganteng jero mangku tiange. Cerawisne beda. Len jak mangku tiange jumah bilingual dua warna. Tuh bedek bibi bibi. Oyong raga ya. Seger ya. Seger. Ngencehnya lu. Adi nu selem kéto kulitnya. Nyoman Jaya bakat rumah dah. Nggih. Oyongan Made. Tuh sehat. Suksma. Bin nguyak mangku, bin ujan nyanan tuh. Sing ada hubungannya nguyak Betara kan sing ujan tuh. Beh, nah, setungkara niki tiang ayah mangkin man di tiang mapailen wau mapurwa daksina melincak gitu. Ija margine diki, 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 sigap pecalare pules di montor alih. Ampunang diki istirahat, Pak. Dika di pura. Nggih, bayang diki. Aduh, dan enak tiang. Nggih, tiang enak. Menak panitiane luung kayune to yen raga di montore pules nyanan nak uyut genep bakat dingeh. Iya di pura ngorta payunya. Bin tepuk Ida Betara nya. Bin ajak ke berangkat ke sorga kan rewah ini. Di montore pules magenep dingeh. Asal mau balik Calonarang, ada nak metunangan di samping montore sing tawange raga pules di montore. Oh, kamu ke katanya besok kamu nggak ada ke mana? Kenapa kamu nggak bisa gitu ya? Iraga dengan motor, gitu, hilang ya. Kesempatan tuh. Asal bebajang-bajang ketemu ajak truna-truna, satuane jak kamu dan aku. Asal bebeleh berlewat menyalawi gitu. Makanya mangkin nak hati-hati generasi muda niki. Masa-masa mangkin niki adalah masa-masa cinta monyet. Cinta monyet niki cara bojog. Kejengat-kejengit tuh. Asal bu anak SMP, anak SMA, mungkin kuliah, jeg cinta monyet, cara bojog, kejengat-kejengit nepuk cewek. Oh, cinta monyet tuh. Asal suba kelian di bedik, bu kuliah pertengahan, bu mulai cinta dangap-dangap. Asal nepuk di mana, ogar, ogar, ogar. Cinta dangap-dangap tuh. Yen suba masuk bertanggung jawab, mara dadi cinta toke, kira munyin toke, bede-bede. Bede-bede. Bangpo. Bangpo. Pimpok tuh mari yen suba megae, di sanalah akan muncul sebuah tanggung jawab, muncullah cinta perangko, sekali nempel susah untuk dilepaskan. Pateh sekadi semeton titiang ring sareng sami ring Beneng, ring sajebag jagat duene, punapi bakti, punapi kayun dane sareng sami sama dengan mencintai Tuhan, harus mencintai wilayah dan budaya duene sareng sami. Pangkal niki dah kan. Mayadnya, mayadnya, cara busan sisane kerauhan bareng-bareng, kerauhan tuh. Harus gitu, sama-sama yang jumah dane nak gitu, di balik kerauhan jangan pang. Harus bareng-bareng dalam tahap iraga masolah. Yen sing masolah, de kerauhan tuh. Dong mak depresi adane tuh. Nah, jumah dane nak begenep-begenep kerauhan, yang diki kerauhan mikir bawa masolah, bawa suul gitu, cek, cek. Kerauhan pas tuh. Jumah dane nak len bisa kerauhan sadar, ben. Timpalne kerauhan milu begini. Ada kerauhan mode, jumah dane bawa masolah, begini, bin mundur gini. Sandal nih keles tuh. Mari bin nih sandal popit di 250 tuh. Yen tuh kutang tuh kan repot urusane. Makale iraga di Bali gaenanga ke leluhure pidan, ngudiang gumine madan Bali, napi malih Klungkung, Klungkung adalah pusat seni, napi mawinan pusat seni, kerajaan pertama ada di Klungkung. Kerajaan Dalem Waturenggong di Klungkung, tiang di Tabanan ngelah seniman besar I Ketut Mario, uwed ipune saking Klungkung. Ke Tabanan berkelana dadi seniman besar. Jero niki ben seniman tuh. Kalau gigi langah tuh. Dewa Nyoman Susila. Dewa alam gaib badan itu. Dewa jenglot, badan kejengit hilang gigine. Ini sengaja ngadu sang tompel. Gulungin gigi. Ingat-ingat dia nyaman masuk di Klungkung kan melalui bidang. Ini tokoh-tokoh besar di Klungkung sudah dia ngelah niki tokoh pergerakan mahasiswa Beli Wira, pegawai ring Pemkot Denpasar. Ki Dewi Dewa niki senior titiange. Niki pangurukang tiang kadi sing tamat tiang masuk. Dia tamat ya. Patut cang tamat, cang. Oleh ijazahé pun. Ijazahé dadi jenazah tuh. Iraga berpikir masuk seleg orina kén masuk, kén ramane seleg masuk, seleg seken masuk, sing tamat kan dia. Bes seleg masuk. Nah, jadi tiang jujur, tiang masuk ring kuliah dumun ring Udayana tapi belajar di rumah. Karena mémén tiang uling Jawa, di Banyuwangi, Désa Genteng, Kecamatan Pabugbug, Kabupaten Iga-Iga. Seken méméné ngorin, "Kamu mau ke mana?" "Mau kuliah, Mak." "Udayana, kamu kuliah di rumah saja." Makanya kuliah di Udayana tapi belajar di rumah. Zaman pidan nak kéweh, masuk sing nyak. Gitu nak Bali. Kemudian masuk, tuak, nyekal ganti. Presiden maro. Sorry ye, kadang begitu. Nyekal ganti, jangan ragu di Bali sampai gitu. Harus rajin bersekolah, harus rajin menuntut ilmu, biar menjadi generasi-generasi muda yang cerdas dan memiliki wawasan yang luar biasa. Yén sing kéto, nyén kal ajak nyaga gumi Bali apa ben jani pariwisata ragané tamuan soléh-soléh teka. Tamu lacur-lacur ke Bali jani. Montor nyilih sepeda motor apa? Apa montor di trotoar? Mabuk bedik truk dimakan di Kerobokan. Truk ke bandara. Coba pikir tuh. Makanya tamu lacur-lacur liunan jani iraga harus dueg jani. Yén sing iraga cerdas nyaga Bali ini, makelo-makelo Bali akan menjadi pulau sampah dan pulau wisatawan yang sangat murah. Udah dari ini. Apa dia nyaga? Taksuné. Dorang dené apa ke hotel ngigelin tamu. Liu jadi gitu, rang dené kupat tuh. De pemangkuné awag-awag ini. Oh, nak zaman jadi dia nak masa, pemangku jadi nomor dua kan. Yén pejabat rauh cek bleganjur 14. Misi bunga mikir. Yén pemangku nak metakon sing ada kéné mangku ni keburu. Padahal pemangku ni ketugas paling berat. Teka simalu budal siduri, mereka ngenceh sing ngidang. Makanya liu mangkuné kena prostat. Ambil yang lain, oh, mau di dia. Nah, ngenceh nih, itu kayak kerauhan kan. Pemandangannya gitu, ada mangku, ka mangku teka dan 92 umurnya. Bedelah gigi ini nih, ayo gigi palsu. Banyak ganteng di pura sadang anti. Bibirnya sujanan, cekok. Udah ngeleneng, ngeleneng, mau insap ingat ngeleneng. Wah, ayo, dia, dia, ayo, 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 ayo. Wah, sambil aja ngeleneng, mangkian apa-apa tuh. Iraga nyeledek kéné kuda sarin mangkuné kan itu 5.000 lecet. 5.000 itu. Makanya iraga umat Hindu sebenarnya jujur, iraga ini nak sing ikhlas mayadnya contoh. Contoh nih. Kenapa orang sing ikhlas ngaba apel, ngaba pir, misi buah kelengkeng, makaput ben plastik. Deja betara legu sing ngidang macelep. Bener ke di pura semalu majemak set asal bejaan buahnya langsung ngoyong lepak, ngoyong lepak. Padahal saya nelpon, pang saya nak ngidih. Itu sing ikhlas tuh. Makanya sebenarnya ngaba aturan, atenga aturan di pura, cara kurenan tiang itu kadang-kadang ngonyong aturan di pura. Sok nih, nak sih misi apa batu jang ini. Ukuran tiang nak gitu tuh, apa isin sok bahat mak batu. Hati batu yang pang ikhlas. Ukuran tiang gitu, jujur nih. Bah, mau ngama aturan nak ikhlas kal kena nih. Buah-buah penjara onyo, biu matahan. Salak sepet. Semaga Cina. Naon semaga Cina? Mara daar jadi sipit bungut teh. Kayang mata nih jadi semaga Cina nih tuh. Tuh ada orang kén mangku di jemangku ini bojog sing yang amah. Apa kuluatu maduran bojog ini. Kenapa bojog? Piala gitu. Anak gumi ini jadi makanya iraga nak demit sebenarnya. Yén saja iraga bares ke pura cara jani, makaya mayadnya cara mangkin, iring jero mangku anggén pinaka sang pangrajeg di kayangan, niki yang harus menjadi perhatian penting. Mugi wastu, bénjang pungkur, pangrastiti, doa bersumber dari jero mangku, yén seger mangkuné, luung munyin kleneng. Asal gelem mangku. Oh, iya, iya, iya. Bareng jodi kak mangku teken meju mangku. Geles bunyi gini, blok, yin jemak pasang. Aduh, iya, iya, iya. Mak gitu. Wah, buang gitu, bluk ulung minggu. Parak ceritané to. Nang inang dong nganggo gigi palsu mara kedat kayak ngap, ai malu. Begini sama aku, ijo betara mapica mirah delima gitu. Parak ceritané to. To tunas ajak désa besuun bar sadar, mungkin kan gigi kak ijo. Mara tolih di sangkuné ngoyong, dong adésa nyup gigin mangku né. Pang sing kanti kéto guminé, makanya raga perlu satu. Pemangku adalah proses berdasarkan keturunan yang harus kita jaga dan harus kita rawat. Karena raga hidup di Bali adalah proses hidup turun temurun, uling leluhur kanti ka betén. Yén bapané mangku, pekakné mangku, dia pasti kena ke jalur mangku. Di saat kita sebelum kena, mari kita belajar. Di saat kita sudah kena menjadi garis itu, biar kita siap secara fisik, mental, jasmani, dan rohani. Pang saja berkualitas. Ini penting, karena generasi jani nak generasi tuak-tuak, petakon tuak-tuak. Panaknya baru kelas 2 SD metakon. Apa itu, Pak? Patung, Pak. Oh, kenapa patung? Ya, biar ada di depan pura. Kenapa Bapak di sana gitu? Itu patung apa itu, Pak? Itu yang aung-aung itu, apa aung-aung, rangda gitu. Kenapa nelik dia? Mungkin ada masalah di keluarga katanya. Wah, berarti Bapak sering ada masalah ya, Bapak sering nelik gitu. Nah, cenik-cenik jani to. Makananné beda ya, di raga pidan nasi mapakpak. Aam, apa orin moyong? Negak, negak. Berpanak jani kéto, amah, Pak. Nah, cenik jani sing nu ngajeng nasi, ajeng-ajengané paket. Paket. Pidan nepuk sesuatu, Indigo, ada jani nepuk makejang IndiHome. Mula cenik-cenik jani to, sudah panak jani to. Mau ikut nggak? Nggak. Kenapa nggak ikut? Nggak aja. Kenapa harus ikut? Ya ke pura tadi, ya, sembahyang dimarah sama Tuhan, Tuhan mana yang marah? Iya, malunan metakon gitu. Iraga koné karuan makala mangkin dadi generasi sané wénten iriki ring wewidangan Meneng, dumadak-dumadik labda karya sidaning don yadnya semeton sareng sami, sira sané ngawinang yadnyané sukses, ten ja pemangku duén, ten ja sulinggih manten, ten ja prajuru manten, ten ja bendésa, sangkaning doa lan kerja sama semeton titiang sareng sami, sareng-sareng ngaturang ayah, sané madué ngiring mapunia, sané ten madué ayah-ayah anggén panten cara basa anaké, mapunia sing taén, ngayah sing nyak teka cepok petel kan. Ini repot nih, cara nyaman dari tompel, petel kan bungut nih. Dilakoné bel. Dumangku, swastiastu. Ganteng-ganteng mangku ini. Rumahnya pakaian pramuka mangku. Coklat bajunya nanti. Boleh misi tepi selem-selem kanggo. Anak kita cuma tuh. Bel. Oh, ini nih. Apalah, apalah, apalah. Menyala nih. Beli tompel. Sini apa? Apa sih apa? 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 Beli tompel lan dabang. kan jelék. Nanging besik lacurné, bunguté ia banyak. Aduh, banyakné tadi. Mendawa bungutné topéng. I Tompél mula bagus, bagus karena wibawa, nanging besik lacurné, bunguté ia banyak. Wah. Jaksa tuang benyah, bungut benyah. I Tompél mawibawa, nanging sayang bungutné benyah. Ah, adi kéto Ngot, adi kéto Ngot. Pada ci gelem angkuk-angkuk. Ngoyong, ngoyong, Pél, Pél. Panak pikulné milu makecekan. Tuh, tukang kecéké cara panak pikul. Cici, cici. Bener. Apa, Win? Mapunuh, ya. Kang walék bungut tiang benyah. Jak dasa ja tiang marérot, yén sing benyah, jeg tiang kikih di bungut tiang né. Tuh kikih. Tinggal ancu. Gedeg ci basa. Sing ngoyong malu né, mau gending ajak mau né, keridian ngoyong kéngkén. Bila. Ya, adi masemir ke Sing ké masemir nak uban tuh. Kan dia jangan baca. Iya, bisi mama. Masemir, bisi sujén aja. Apa sujénan? Ini pangal pengijang nih telah tuh. Udah macam-macam Mama Sainah tuh. Awak. Tapi luar biasa, Man, ngatur kaya dini madan di Banjar Benong. Ajo. Désa Getang, Kecamatan Tiengan, Banjarangkan. Banjarangkan, Kabupaten Anjingan. Kabupaten Klungkung. Klungkung. Provinsi. Milu masih. Mulai. Bakal hebat dija ci bé ngalih Calonarang pentas. Lak kija sebenarnya. Nah, lak kija yang penting nyidang. Iya, cang lak kemo semeton dini, jit cang lak kemo dini, jit cang. Udah, lak apa ci kemo? Sing, maksudnya lak kemo, lak kemo. Lak kemo sing. Sing gitu. Ya raga pesu kan lak kemo, raga lak kemo. Mén lak kemo jadi je. Lak kemo jadi je. Mén lak kemo. Lak kemo. Marep kemo nak lak kemo. Cuma aja di Peduyan nak lak. Yeh. Marep kemo tapi ora lak kemo. Cuma. Jorok gumi situ. Tadi jorok lagi. Mén lak kemo tu. Eh, lak kemo, lak kemo. Kéné nak jalan. Sing kéto nak lak kemo, marep kemo, kéto maksudnya. Tuh. Suksma titiang semeton sami. Moyong bedén itu mengisolasi bin monto tu. Sing kéto ngap moné banyak nak akéh di beneng bangau dakwah ke banci. Ulung mila tetun. Ini dia tinggal ci dari jero mangku melinggih nasi man. Melinggih, melinggih jero mangku. Ampun dia kédan nih. Jero mangku masih tu. Dan melinggih. Jero mangku deh. Jero mangku. Udang kuning. Awak. Mangku jadi. Mangku apa? Mangku lu ngamang. Aji Déwa Nyoman Susila. Susila. Sungguh. Susila. Susila, su, luwih, sila, negak. Negak luwih. Negak ané luwih. Oyong awak man jaya. Sadri jangkutin jumah. Eh, ci kétoang ci dah sadri. Tiap umum nak kétoang ci pelajaran baca di lemong ya. Nawang si sebenarnya ci etika. Mangku obat abé ci, da jani épék anu dia, Pak. Madiang épék na, madiang. Lak kemo kan, Pak? Lak kemo, Pak. Madiang épék, Pak. Pak. Woi. Madiang né. Épék na madi. Bo, oké, nah. Makanya da ci ngawang awak gumi beneng, nyén sing nawang gumi beneng. Gumi paling Pelajaran banci. Beneng tu ada ci ngomong lurus, beneng tu cén madan beneng. Beneng tu dari dua suku kata, pangsi ci ngawang di limo, dari jero mangku, bilang ada jero mangku ni. Ngawak ci ni cang pelajaran banci tentang sastra nah. Dini ci ngomong obat abet ci gumi naik, tawang ci di beneng. Apa? Hah? Ulang. Bin uyut margiang cang lis engal. Da ci macam-macam pelajaran banci. Ané paling pak aja gumi Klungkung tu gumi Gianyar, cang nawang gumi Klungkung eh. Ci dari madan beneng pagawang ci. Oké. Dua suku kata beneng, angkala beneng. Ni pun bang dasarnya, dia cang dah kocak sing nawang masih. Mesepuk bungut ci. Luung bungut. Coba coba pang nawang seluruh sejarah itu kan beneng, beneng. Dadongnya bisa ngomong tu. Daripada awak-awak nak wikan-wikan ini, kemudian gumi nak arti lagi. Mama Sabrina bagaimana? Mama Sabrina aja tengil Mas Sugro nih. Kuda yusa mangkin nih. Yusa, jelema niki. Kuda yusa mangkin kuda. Kuda umur gitu nah eh. Hah? Hah? Tan uning ke umur. Nah. Kari, kari, kenan. Eh, kari kéné, kéné ngaji. Ah! Ci metakon kéné kéto, takon. Mana aja, wénten 60 mangkin. 70, 70. Mih, men mémén dia jumah. Yakti mémén. Nah, nah, jangan 110 bin umur. Masa? Oh, tapi di rong telu nama bin 30. Masa cuma umur ya? 80 arahum. Arahum. Ini Eh, negak. Apa dengan tukang kecek tuh? Suruh gantungan kunci no. Hebat generasi tuh. Mémén. Ih, ngencah yang udah nih oren. Memang akal ngisi ya. Anu, wéh. Ngencah mesti orang. Tuh ada anak hormat tuh. Sing hormat nih, hormat. Tawang ci. Belum merkat nih cening aja yo. Jago kok, Mei. Karena kira gitu, kita aja ngelawan mana. Jadi ciwanen. Jadi mirip mah ada di gumi beneng nih mono-mono main tiang lawan. Ané gedénan? Sing. Ini gedéan lawan jagur bungut. Jaya lawan Jaya. Nah, itu lawan yo. Gigit ya jual. Sing jenglot lagi nyuang gigit sih. Hah? Nang betul asli ngandang tuh. Gedé nu munyi man cariané nu kedini. Wah! Beneh agak matah nasi. Tadi gitu. Itu kukusané manggut. Ah, ini lemah lengah ini. Variasi deh, Yan. Cang bang nasi ya beli gitu pada kere. Ajang, ajang nasi deh, orang. Adi matahan. Ini kukusané manggut. Beneh lampuné lebang itu. Dék dah dan dekorasi ditu, ci ngalih dekorasi ke kipas dekorasi. Nak mula sengaja sing hidup, Bang. Tadi gitu. Nganggo pakai variasi mula. Ini mula hebat bumi ini ngapa? Wah, ini dia lah aku mencelep marah. Paling belakang. Oh, gitu. Lewat ke cari-cari, melewati tangga tiing. Cang setakoné né ben aja katak marah. Engkén. Bos pakai ngigel gitu. Béh, pas ngapa ngigel? Gini katak takon berapa dapat, berapa dapat. Bener masaut katak di samping. Engkén. Seperempat, seperempat. Bungut si katak ngomong kagak luwih bumi. Dawa ke ngomong. Nah, lingsir-lingsir, liu mabalih, plajahin bang orang sugra, ida dané sami. Gusti Surya, sané wénten niki ampura nggih, Pak, ampura nggih. Wih, Dewa Ratu, bapaknya tuh ngaji. Pak Jokowi tuh. Kawan si Pak Jokowi. Sampun saking suwe besah. Gedé itu cuma. Daripada ci bungut ci lebar. Cin bo banget tarang nyamon. Lu jenglot aja satuan tuh. Dewa, dewa aja satuan tuh. Agak gitu plajahin bagi orang sugra. Dah ngawak-ngawak ci ngomong nyén tutur. Orang sukses ini. Hei, orang sukses liu ini dan di sini jika dia tutur. Anggota DPR. Anggota DPR apa lah jadi bener ada? Pak Man tiga kali, tiga periode. Si tiga kali gagal, sombong. Ih, cang aduh, sedia sombong. Makanya cang lek cang dini ngotot daripada ci tu. Nutur nyén tutur cina marah nang dengil kéné, ada cina blok. Nak wikan-wikan ning ngingah munyin cina kangin makau tu. Né tutur ci, jumah siapa tutur di kabar. Wéh, uh. Nyén tuturin jumah nama karya sing ada. Oh, mesti. Makanya kita belajar mau nak lingsir ini batur orang sugra, ampura di tiangé, tiang matur kuning bahasa halus. Oh, pasti pura. Masa mula karya tu. Pura tu. Tadi pura orang sih. Sakit sih dan motor boleh gaul motor. Kaliwat main dah. Sing. Angkala pelajaran menyian cang ini kenapa buka hijau? Ke hijau, Bu. Hah? Menang, menang, boleh kau. Yén Bu mau pamit, ini oleh Bu mau pamit, Betara. Dia oleh Bu mau pamit, ah. Oh, yang Betara ke meeting. Betara wanen-wanen. Itu Betara wanen-wanen. Ini bi cari gedong, jangan bubaran kan calon arang cuma. Tadi bubaran sih? Nerang deh aja barong saling delik di kamar itu. Eh, kena si ada orang aja barong idam lebih sini. Minimal akur lah. Eh, makanya dini pelajaran mesti kenapa cang sing banjang nak di calon arang sing dadi nak mulai ngawat. Ah. Rita kalau calon arang tu nak penestian pun jalan mila. Apa tu? Senawang penestian ini. Desti, Desti. Desti Ratnasari. Apa Desi itu bocok? Kecuh aja bungut coba. Aja cang ngoto seken di calon arang ya. Omo betenang di sam-sam. Sugro dari rumah kok tiang ngoto. Lingsir tu. Ampun, main dulu tembok ini ulung ya. Kadén cina cerik. Ya, ci mula sing nawang. Jelema sing nawang lebah tegeh. Lebah tadi itu di kelungkung nang kelon. Kemudian main lebah tu. Sing kéto. Angkala pelajaran manci calon arang. Sapa né cén pada ngomong ah. Mana cén? Ngomong né madan Desti, cén yang madan Desti. Mana Desti? Angkala Desti itu terdiri yang madan sumber, yang madan liak. Apa liak tu? Liak, angkala liak ada dua jenisnya. Ada liak, ada léak. Liak. Liak, li, linggih, ak, aksara. Linggih, ak, aksara, putonné kedengawan, dadi liak sari, ngisep sari yo. Oh, berarti sari nih ngisep itu. Di sari ngisep itu maksudnya. Iya nih, sari sih, iya ngisep. Beli apa, Mi? Ini beli aduh, nih. Ngisep sari, artinya sing nu penyakit kan. Oh. Ada nu madan léak. Léak. Lengo, ak, aksara lengo, kira aksara putar nih, kadang ebot, angka nyungsak, tuh nih dadi Desti. Berarti aku léak, ngaruh kadang ebot, putar lah. Nah, benar nama purwa, aku jangan utara gini. Dia lakonnya bini gor-gor, bini pok katai berapa dapat, berapa dapat. Bungut berapa dapat, angka lagi itu, itu. Betul, léak, ya. Angka itu léak. Ada liak, ada liak. Kéngkén carané bang dadi Desti. Oh, nah, nah. Nyén nyem lajeng dadi madan pangliakan dasarné ban madan iri ati, dendam dan pemarah, jeg dadi bia liak. Kéngkén carané. Dadi bia Desti. Kéngkén carané. Angkal ci dong ngajang léak. Oh, iya, kita. Do sing perlu ci ke semua di jumah to beketekan ané madan angkal ada orang Buana Agung, Buana Alit. Karang. Di Karang raga to sujatiné ada soroh ané madan sema. Di semua ni. Yé, pabunguné ada ané madan puun, ada ané madan apa ada Tunggun Karang, ada ané madan Tengah, ané madan Semanggén, ané madan apa Balé Dangin, ada Semanggén. Oh, gitu. Yén dot ci melajang léak sing perlu ke semua. Jago. Di natah. Jelas yang perlu ke semua dok, semua matembok tadi tu. Maksudnya ingat? Jumah jangan semua nak mau misi pintu gerbang, man bantuan nih Pak Bupati Badung, misi pintu gerbang, menggembok itu mulu ngeliat sing nak pesu lah. Kan semangat kan nih. Hah, menyalai gitu. Makanya menjumah aja laku. Iya dadong saya dong belajar nu nak di natah. Sang pengintip paling-paling tengah. Tepuk cara dadong saya ngaku busung sih. Oh, begitu. Yén dot sudah di mojok, iya, cara dadong saya tuh orang. Iya. Majeng kelod sih. Tuh kelod deh. Iya. Ci orang ci kelod. Tuh. Takon dari ci kelod. Tuh makanya majeng kelod sih. Nemu sinawa lebat tegah. Sing lebat tegah kangin kau. Jangan ketawa kamu. Kamu udah menghina bungutku tadi. Kini Tante Sabrina diam aja ya. Ni majeng kelod ci. Kelod. Kelod apa puun? Ni Tunggun Karang alih tengah natah ditu. Ini puun cang kelod sih. Iya. Mau bongkar. Nah, alih nasi sikut satan ni bener tekelod. Ni kajauh. Alih tengah natah. Begitu. Yang dadong tu ni alih tengah natah dot sini di bojok. Ini cara. Apa bu busung tu besi. Oh. Pelawak ni gaya celep di jit sini. Dia song jit ci celep. Di dua jit ini seret. Yang di song jit celep mesti tanah air Indonesia. Tu celep ni cep yang dot sini di bojok lima ci wah. Sat nyongkok ci. Dak, bo. Mekewek ci pangkelu. Langsung bodo. Terus si bojok ini belajar menyingkuluk dah. Cang man. Iya, jago dong, jago dong. Sing nenang-nenang gitu, Ben. Main jago, main. Kawan. Ini dah lo. Ada ni kan berenah lo, lo. Sira, sira ada ni, sira ada ni. Ada Elo, kelas kuda, SMA? SD, cita-cita apa? Mangku? Apa cita-citanya? Oh, cita-cita malah. Ini ngabuk kucing main tu. Donet cang lekas jadi bojong, pada di kucing. Ini cang orang pesu. Bukan. Ini cang orang pesu. Iya, cang ni prodo. Pesu, cang. Tapi pesu. Mungkin ini. Nah, ada sing ngaun ci, yo. Mungkin. Udah aja pesu. Cang sing ngaun ci, cang. Cang nu ngortang penglian nih. Iya. Pelajaran penglian. Iya, apa? Ci liak. Ci liak dadong cang melajang liak, yén dot ci dadi bojok alih setengah natah. Lotné jak dajan nih. Nyong, nyanging nyong, nyanging nyong, nyanging nyong. Ci sing bisa makapel. Yakin kan sing bisa. Nah, kalau gitu, jongkok di tengah natah. Majeng kelod nunas panugrahan ané madan di pon, nunas panugrahan di Tunggun Karang, di tengah-tengah ngoyong celak injil ciban busung, itu mengkerot dadi bojok. Bedadong. Iya, inggih. Dadi bojok yang dadi céléng, ya? Yang di céléng kembali lima ciplak patuh carané. Iya. Kalau mau gaul sih, céléng. Apa dadong cang mang gitu. Ngoyong dengan natah antara pon ngajak Tunggun Karang. Oh. Ngorong ngoyong dengan natah. Wah. Oh, berarti dari Garuda dong. Ulung di semer. Di semer tengah-tengah ngoyong. Sing dari Garuda. Oh, nyongkol, nyongkol, boleh gitu. Wah. Jadi, dadong cang sing nabi-nabi. Tadi saya. Mau mati deh dong, kan. Gedor, cang, itu. Mau mati, lek-lek, otang. Agak man sing otang, sing lah dadong. Cang lah dadong sing otang sing. Salah tampi dadong cang dah. Wih, mati dah. Oh, nyén sebenarnya ngematiang dadong. Oke, dia ni, dia, dia. Kemudian si main nanti kalian matiang dadong ini. Dadong Sabina ngajeng kacang. Sampun. Sampun neked dija wau. Ngiring, budal mau budal. Tiang ya mau kemit mau budal. Nah, tiang aja, tiang bisa ya mau. Mau budal, budal. Mau putih ki silap. Mau budal, budal. Bagong nak cari. Dia ki jero mangku. Sing luung tuh gini. Nah, malu kan ngergep deh, Ci. Aduh, kena di bener. Sekarang, Ci. Eh, tinggal bola atuh. Tinggal deh. Penabuh. Latihan boleh ngebulan, ya. Man? Eh, sekaa gong sancita karma pala. Apa sancita karma pala? Beneng Jaya Abadi. Ci dagang semen. Apa ada sekaa gong? Hah? PCD? B, BCD. Beneng. PCD. PCD. Apa tuh? Penabuh calonarang beneng. Sing dadi bengkot gitu. Oke, ring sekaa gong PCD, nunas gamelan jebos kucit puniki. Taler ring sané magending kajagi ngwalék malih. Kalau ada magending, Rin. Sing bisa magending. Oke, jangan nakal ya. Oke, jangan nakal. Titiang nunas ring PCB, mangdané magamel. Cecereng. Cecereng rorit. Nyonyo biak BH. Nyonyo mu sama kayak aku. Ngledek beli kan yo BH, BH. Ini gambar. Ayo, senggol-senggol, petani kocaknya. Mas lewek, mas lewek. Jadi manusia. Mulai ngeliar. Ya, terus salah. Nah, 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 nah. Iring pemarga jani satu keluar. Yén orang bagus, yén orang benyah. Lan, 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 iring, iring pemarga jani satu keluar. Merdeka, merdeka, merdeka. Magenep. Ané manuk rawa sekaribing seluri to tawang, trek. Sekaribung tadi né. Malih, sirep, malih. Dah. Oké, oké. Yang nasa. Eh, né boring cang ci ngomong liak, balik ci ajum-ajum jadi dia mau. Bahaya. Eh, yan bo ada sirah uyang-uyang tagah nutup batis lemet, né bo ciri Desti bo majalan. Ai, Inggih. Ari kencana teko. Pasang lah ya. Kan ari kencana. Tubuh sirah uyang-uyangan. Ari kencana teko. Nagih apa? Apa kena ci ngomong? Gini, kencana udah. Sirah uyang-uyangan. Batis sing ngejek, diri pasang layah, ada lunas nasi. Mungkin. Sirah uyang-uyangan. Mesti ngapal tuh gini kan. Ini apal-apal gini kan. Orangnya. Iya. Dagangnya sing payu, ada nak mau belanja. Ulian telat ngancit. Tunangan tiang basangné buncit, orang tiang kesisipan di kos-kosan. Lian, kalau sebenarnya itu Rajin wah. Nah, ci ngomong. Apa utang? Apa? Ning ngenah-ngenah utang. Man? Pelajin bo dasar agama, pelajin. Dasar agama nih. Aneh. Aneh sebenarnya. Dasar agama Hindu ada telu. Apa tuh? Ini berdasarkan tri kerangka dasar agama Hindu. Apa tuh? Iya. Tatwa, etika, dan upacara. Apa tatwané nak ngudiang makarya? Pang kéngkén tatwa to. Tuh, pelajin bo tatwa. Etika. Etika. Kéngkén iraga nglarang yadnya pang nyidang ané madan bakti ring linggih Ida Betara, bakti ring déwa Tarmalupeng, pitra puja masih kesireng suwa gotra kabéh. Bagian dari konsep iragané bakti ring linggih leluhur. Nomor telu. Nomor telu, upacara. Upacara. Yén suba nyidang madasar ané madan kayun, tatwa nawang, sesana bisa. Benar. Upacara gampang. Oh. Karena Tuhan tidak pernah meminta apa-apa, cuma manusialah yang mengapa-apakan Tuhan hanya untuk sekedar apa-apa. Siapa Tuhan? Yang Maha Esa. Siapa Tuhan? Yang Maha Esa. Kenapa disebut Yang Maha Esa? Karena Tuhan. Kéné-kéné, ini mau nggak sakit? Mungkin dah. Mau sakit berarti ci. Uyang-uyangan. Nas uyang-uyangan. Luwung ke gedé ibu ci. Enggak. Bendera pri, pri. Oh, bener, pang sing kiap ibu roda kaki tiga nih. Coba di kaki empat ini langsung. Coba genap pengaurin aja. Aja, ngalingsir. Yang sing ada ngalingsir, aja, aja, aja. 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 Aja, badi lemong. Sing ada pada hormat aja, pada sayang. Nah, nak lingsir, akal ramah, cing, kal mati, apa kerana? Apa nanti sing dia sayang, ngalingsir? Dia ci sayang, ngalingsir. Hah? Dia ci sayang lingsir. Tepuk ci ramah ya, ya, jan bo ramah aja. Nyampat bo ramah aja, udah aja ngoyong. Nih, ngoyong, mé suud nyampat. Mé meli bubuh, ya, mé bubuh nah, mé nah. Negak, kono mati, mé duang satida, tiban payu, mé seket tiban. Nyén, kono. Kono ya. Tuh, kono mati nih. Kono. Kono mati kayak itu maksudnya. Maunya, maunya. Kono. Kenapa? Okan. Sing okan ini, ini, ini. Maksud yang ngomong. Batas itu. Makanya gitu ya, jam ini aja bocah kita ngori jam mé, mé, mé. Tuyuh tuh mé nyampat cuma mé, mé, bahan mé pis pajak pis 100. Mau belanja mé ke sengo lamun tuh mé beli baju nasi mau belanja lah ke pis 100. Mang pis 100 kampanye nggak tiga kelungkung. Iya. Daripada ci sedang mang apa, ramai. Saya gagal bungut ci ngomong tuh, paman saya tuh kadi pangsul di DPR tuh. Ci ngemang pis 100, 100 kali. Hei, lebih baik cang ngemang daripada ci sing. Cang ngemang tapi sing. Itu cuma. 1 juta apa cang? Pidan. Busan saja. Serius nggak? Tapi cang sing ngorta. Ngemang atuh 10 satuan. Berikan sesuatu, jangan pernah kau ceritakan, biar dia yang menceritakan apa yang kau berikan kepada dirinya. Mata ke pura, jaga ke pura, aturan bakti perlu sing. Mau ajak mau bakti langsung biarkan Ida Betara memberikan upah. Oh, ci rajin sembahyang. Nih, makanya yang udah nang sing tanya sembahyang. Iya. Wah, aja bingung Betara ngalih sengap, di sengap. Di bos sing udah malah keridian tuh. Oh, keridian mah kada aja kata Tuhan. Oh, gitu, Mas. Cara maang pipis sama 1 juta, Bang Ji. 1 juta, karena 1 juta setengah. Cang ini pelih, ah. Udah ini pelih, cacing lah pelih. Sing gitu maksud ci, ternyata ci ilmu suputra, ci apa? Wah, melajah nih, ci kencang. Nah, cang di pelih, ah. Bang, cang pelih mémé nak gizi, cang ini mémé gitu. Mengke mémé deh. Apa nih? Don pingin lah, don pipis lah. Udah nak gitu, ya, nak dua, sama saja, malu dulu. Wah, lu saja. Ini bo mémé ci bo abu-abu pisi mo mémé bo bisa lepis panak ci, Bang, masih gitu ya, oh, mémé. Anu, panak mau main SPP, gede seneng main SPP. Oh iya, main beasiswa. Punya masuk, kan? Ingin bayar SPP lu, kok bolos. Oh, ingin mémé ci. Abu-abu mé angon gini. Tuh, gitu, tidak ajak lama perhatian, rahayu, pejalan. Wih, Wah, apa aja gitu, Wah? Aduh, ngah. Yang ganti nak dua, nak nekep sirah, paban sirah aja, berarti ci bares tuh. Apa gaé ci pasti sukses? Inget ci kéngkén perjalanan Duryodana di cerita Mahabharata, nangkil ibu dé Déwi Korari. Gandari. Gandari. Korari kan dia orang dupu kan dia. Korari Auri. Ada Korari kan itu Korari suwek. Dupu kari yang ada di dalam. Makanya tangkil ibu dé Déwa, Déwa Sang Duryodana, ya Déwa dor sakti main ibu walin, walin dosan ya Déwa nganggén busana pang melalung legot, pang ngenah pancoran Déwa. Itu ibu mang panugrahan. Nah, itu mang panugrahan. Mau lagi ngalih ibu. Ah, to bisa takon, adi bisa gasto buung Duryodana melalung, nah. Kresna. Oh. Krisna kena, "Kamu mau ke mana, Duryodana?" "Aku mau ketemu cang, Kresna." Tumben apa Kresna cara Sun Gokong. Ulung uli penyanyi. "Kamu mau ke mana, Duryodana?" "Ah, tidak baik kau telanjang di depan orang tua. Datang ke Blangsinga, cari Krisna oleh-oleh." Ah, itu ada Krisna oleh-oleh. Makanya ci Bang Nawang, kenapa Duryodana ketika menghadap ibu itu mekaput dini depan don biu? Ah, kenapa tuh? Karena Duryodana don ngaé sumping. Adi bisa? Biuné di tengah. Tinggal kaput nih jadi Masa biu dong? Apa? Sosis bakar. Makanya gitu, ya ganti mémé ci nekep sirah kéné bares tuh. Ya apa gaé ci sukses kan? Nih baru ada pada seputra. Demen ya. Yang mana main di pesantren. Nah, cari dia beli. Saya tahu aja ci seputra gitu dermawan deh. Iya, ke Pagar Klungkung deh. Hén? Maya parkir sepeda motor udah maya. Belum dali? Sombong ci. Ini ci kayak. Jam 100 bang, jam. Serius? Bang parkir 100 bang, jam. Dermawan dia. Bengong lu bang parkir. Adi bengong susuk kakek bang. Bengong ya lu. Oh, si bajunya. Ini onjonya minggu udah parkir. Dia bengong mana bang tadi bengong pada susuk kakek gitu. Oh, susuk, susuk. Si ada kos motor. Si mana mang ide P1 seramu sombong. Boleh kita inggih mémé. Nah, nah, simpen, simpen. Nah, cing apa tengok kayak. Boleh, boleh, boleh. Boleh gitu? Begitu. Mémé jam jalan ke Klungkung. Ih, salim cingap né maro sekan-sekan suputra. Mémé yang nasa mémé rahayu, rahayu, rahayu. Ih, sayang, ah, mémé jang kamar ya. Ah. Nyemak, nyemak jang tas, langsung nyaruk sandal, cocok mau meter di belakang, kletak sedang nasa. Mémé sayang. Kengken, apa kengken? Cai ngelah pipis mémé 1 juta. Ini ngelah pipis mémé 3 juta, dia galang gitu. Mémé ci lampis. 3 juta. Ini nyemak. Jang. Oh, maro mémé ci banci? 2 juta. Mé 2 juta? Jang. Eh, bungut ci cara caleg gagal. Cang nagih tutur ci lagone cang mang besatun mémé aja gunung kaya aja dong daripada ci mang 1 juta ulian memalik dija melah ci ilmu. Ilmu duraka. Eh, ilmu duraka ci urip di manci. Nih, ada unduk memaling magai. Memaling. Dia yang ngaku suputra ternyata ya duraka. Mana gitu? Hah? Ini nyemak mana ini? Ya, nian ngaku suputra, ternyata ya duraka ya. Adi duraka kenapa nih? Ya memaling. Eh, ini maling. Ini maling. Masa masalah apa nih? Sengap, dong ini kan tinggal sih ya ngaku suputra. Oh. Ternyata ya memaling duraka ya. Ini maling apa sih? Pes mémé ya nih. Ada. Ini, hah? Ane maling pes mémé cito, madan i duraka. Adi i duraka. Yo tuni sengap ngaku suputra. Suputra. Ternyata yo memaling. Memaling. Pes sing suputra yo. Memaling. Duraka yo. Oh gitu. Oh sing duraka maling pes mémé cie, i suputra maling. Kan, kan, Ngerti sih wak nih. Ane maling pis mémé ane i sengap. Sengap. Sengap tuni ngaku suputra. Suputra. Ternyata ya duraka. Oh. Jelek to. Jelek to. Orin. Betawang cina, Ngap. Ngudiang pis mémé cila. Oh, kene, kene. Sabar, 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 sabar. Sabar, sabar. Eh, Ngap. Ane Sengap cicing. Oh, sengap cicing. Ah, kéné, kéné, kéné. Berarti kéné, ané maling pes mémé yang cito, madan sengap. Nah, tuh. Nah, kok ngerti, Cang? Ci sing jelema suputra ci, ci jelema durhaka, karena ci maling pes mémén ci. Nah, yén mula ci sing ngidang maling pes mémén ci, kemudian pes pemaling bang ci mémén ci. Nah. Apa adané di mana? Ci pada durhaka. Nah, bener. Ci kenapa? Wéh, jelema sing suputra. Apa? Ci mamaling. Nah, tak boleh. Apa ci tuh? Ada ngerti bang ci? Nah. Nah. Men ibi ci bang cang pis 500, inget ci? Inget. Pis sisan tuh, Bu. Oh, bener bungut ci madamar kaméra. Apa? Belat-belit. Man. Ternyata ci mandomu ulian mamaling. Eh, ini coba. Ci jelema pendosa aja dulu, ci. Eh, cang jelema suci, cang. Ini garisnya, kok. Dosa ci liwat, nah. Monik kertas kapén ini tuh coklat ini. Ulian ci jelema pendosa. Dan coba. Mangku gesek ini, kapén itu nih. Eh, cang sing nyak matimpal jadi ci. Oh, iya. Aja, Mang Ci. Eh, ini cuma kayak jelek, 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 ci. Nyé lagi, jelek. Apa orang, Ci? Men main mobil nyén, Mangku. Ini mobil cai. Ini bilang nangis. Ci, baru ngomong dos, ya. Pistol, wah, ngomong. Milu ci pendosa. Oh, ya, udah main itu laku. Si milu, ada amat sepeda motor, Ci. Apa? Sport, sport. Apa? Ada. Hubungannya apa? Sini hubung di benang ini. Si milu beternak ikan. Apa? Lala lele. Si milu madan udang. Apa? Apa sebenarnya ini? Ci jelema lengah, coba wak batu di joget. Sing apa? Ci jelema durhaka. Ci durhaka, cang masih durhaka. Oh, berarti ya dulu nih. Dulu, dulu, durhaka. Apa? Dulu, dulu, durhaka. Apa? Durhaka. Apa? Ya, durhaka biasa-biasa, ya. Yang berlebih? Keluar, durhaka. Dulu, dulu, durhaka. Si dong ngawang-ngawang. Engkén. Si beli nggak satu. Engkén nih. Tuh, cuman WA san. Engkén. Cang baru negeri ini, bawa WA aja beli bilang. Nah, ada informasi dari BMKG. Aduh, kayak gempa, Ben. Iya, pasih di Lempang, pakoh. Kéné ben musim pendidik, mani yang panang ci, yolas dojo urin cara Cina. Yén panang ci, memang masuk asoan. Oh. Yang patut dadi dokter, dadi yang dokter. Yang patut dadi polisi, polisi. Eh, polisi ya, Le. Yén do ci panang ci ngalih polisi, do ci milah. Cang di Batuan. Ini caranya. Aluh to. Ini caranya. Benar ya do liwat nang muka umah ci. Oh. Duit panang ci pesu, antem bungut né liwat to. Alih polisi, wong. Sing alih polisi, alih polisi to. Yén panang cangé jelas. Iya. Panang cangé kan alih dokter. Masa? Oh, gampang caranya. Iya. Pang panas 39 marung alih dokter tas. Pusing panjang, jangan jadi dokter lah kita. Aduh. Jangan dokter, pekerjaan istimewa. Udah di bingkil, Bang Wang. Eh, lu bingkil daki ya, dokter kedas, aja dokter gedé, bingkil bedik aja nih. Lebih sakti bingkil. Sakti lah dokter. Saktian bingkil. Eh, dokter ngidang ngelawan manusia, bingkil sing ngidang. Yé, bapak cang hidup dong, ngansek. Sesek. Hah? Wajah cang ke dokter mati win puan. Hah? Dia bingkil ya? RX king cangé 3 bulan sing hidup, aba ke dokter, aba ke bingkil hidup. Sing saktian tuh. Ya, oh, sakti lu bingkil. Nana cang hidup, aba ke dokter, bin teluné mati. Mati. RX king cangé 3 bulan mati, aba ke bingkil hidup. Sama takon, gambaran si mati udah ke bingkil apa sih? Nah. Nah. Bener nih kan anak mati. Do aba ke dokter, ke bingkil aba, kan itu selenger apa bungut. Déwa bila nuwun aja nih sédo aba ke bingkil sing hidup ya. Tapi gitu. Mau malu-malu ya gitu. Mungkin aja sehernya lah. Dong udah nggak mati jejak kecil. Tadi gitu. Iya, nak mati jadi. Gumi kerupuk. Gue dengar aja nih mati di rumah sakit Klungkung. Sing bergerak aja dia. Sampun. Suling, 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 suling. Suling, suling. Suling, suling. Suling, suling. Eh, suling kajar titik. Suling basur, suling basur. Eh, beten bibih besil. Beten. Kumaha atuh damang? Damang pisan teh ieu. Jangan begitu apa? Gék Kiap. Oh, budal apa gék? Sing kéto lah. Gék Kiap, mai ajak bubuk, bukan apa. Bungut ci mai ajak bubuk. Suling basuh. Nah, tuh. Ketahuilah, wahai Arjuna, sesungguhnya Sita Apa yo ngasih ngomong? Yo suling sekat eh. Sampun, alih nada bungut ya. Gua tawang bungut naké benyah apa-apa ke sulingé. Misi ngwalek ngemang suling. Sampun. Sulingnya tengil, boy. Sampun. Sampun menika kan cukup. Kagak. Sampun. Nono. Nono. Sampun. Ah, tuh. Beda nah. Sampun. Oke. Sampun reking sandikala. Dilepang bungut cino. Ayo, ayo. Hah? Coba ulang. Satu. Oh. Menyala kamu, Wi. Domet ke depan nang anggo udang ngamin ke kulit tuh. Dia ngamin mau kulit sudah dia ngamin. Dan nepuk jangil sing memunyi gitu. Eh, kulit dulu nih, wah. Wah. Bos siapa nih? Bos siap. Wah, iya, seneng. Iya. Si. Begini, bejampak. Nah, sekalian semangat dong, kadung pamit dong. Ayo, kita mulai. Sampun reke sandikala. Yén mani do ci bahasa Inggris, mama bungut. Apa hubungannya bahasanya bungut? Sini milu. Eh, ci wase bisa tengil banci do ci mapi-mapi. Nah, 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 coba, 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 coba. Nah, nah, nah. Nah, munyi berapa itu ngomongnya? Ah, boleh. Ayo, bibi. Sampun reke sandikala. Ngatine aja apa dah. Akhirnya hati jaki. Nanya tepuk tangan. Jangan pada ulun-ulun. Iya. Sing apa tuh? Guling, guling, guling. Pas liwaran. Eh, suwun cuma gedé. Mudah-mudahan sing ada cecek bedur. Gek itu bubuk ngang. Yén ada cecek uluh tai. Gelap aku di mana. Oh, ada vitamin C. Jadi, ibu ni nak dundun, ibu kau-kau. Bang, bu ngablok. Kurang jangan cuma kita kurang. Mang, tadi dia kecuin kan langsung. Tadi kecuin sih. Mana ini bol langsung sih. Ah, kalau cara jadi. Gumi bo benyah. Tan sing énggalang menyah-menyah gumi lan dané Gusti Patih tangkil. Jalan. Sadia.